Ale minum paling tenang tu rasa apa? Oh, rasa aru lah. Beta deng Rens. Beta deng Rens. Iya. Beta deng Emon. Pak Bobi, oh, Pak Bobi siap ini saja, Pak. Se pung cakadidi. Tamang su maso kamar, pi iko kamar. Mances main slow kalah. Salah kamar apa, eh? Ini masih lama. Masih bagus, tuh. Dia punya. Kayak macam anu doang, bukan kayak macam sembarang. Firman yang tadi tuh. Indonesia penyakit itu kayak apa? Putra nih, Putra nih. Taufik. Taufik, Taufik, Taufik. Ini bicara apa? Punya juara terus. Baru pengen sama juara, cuma tinggal. Iya. Dia harap orang berdiri, tahu? Oh, ini takut-takutnya bola di mana dijangkau? Faisal, Faisal, nah. Faisal. S2 baru. Saya maksudnya video balap. Baru kemarin dia kan anestesi tuh. Bisa, bisa, bisa. Bisa. Cuman yang penting yang orang belakang bisa, bisa. Iya. Bisa. Kalau masuk itu sudah, itu sudah masuk. Dia punya pasang-pasang. Atau di Jawa Tengah kan. Dia kasi apa? Dia kasi apa? Itu dia terkait dengan teknologi ini, dia bahas itu kan. Tapi suka main, jangan bilang ada itu sampai pakai itu. Cuma laki-laki kan memang kapan, tapi bagus tuh tinggi basar kan, penampilan kan, tapi cuma ini saja. Sudah baik. Iya, bulan ini. Oh, su dua kali kah? Dua kali ya. Orang yang malam. Eh? Dua orang. Padahal masih kacau ya. Jalan bola dulu. Tapi ada yang Marcel, Marcel. Ya. Anak muda. Dong tau, dong tanya dong pung, tapi zaman yang kakaknya kan, dong tabaka, kita bisa support dong, tapi berapa? Ini serang bawah. Iya, nggak tahu, dong, tapi itu, tapi pakai juga. Udah, udah, udah mati, tapi disuruh mulai data pas area, suruh potong. Lalu maksud aku, pagi-pagi itu ada barang itu sudah nyanyi lagu itu, sudah putus. Oh, itu seng dengar ini. Nah, itu seng dengar. Ada kejadian kita, tapi ini sudah kejadian itu 1 bulan yang lalu. Jadi, ya, untung yang ini sekarang, dia kan ada kasih kepala pas kemarin. Oh, kemarin itu. Itu kemarin. Ya, kemarin. Lepas kan ini. Oh, yang dia bilang. Yang dia bilang tuh, yang dong potong ada pagi-pagi lagi. Itu 1 bulan yang lalu, yang waktu penetapan pasangan calon tuh. Oh, iya, Pak. Itu apa ya, Pak? Iya, memang kita. Ya. Hah? Apa, Bi? Iya, baru. Cuma. Berhasil. Itu kah? Ya, kalau pasti ini. Awas. Iya. Iya, itu begitu mainnya. Masih bagus. Wah, ini lemon-lemon Cina nih. Kalah muda masih. Ya, tapi kalau putih dia lagi langsung action. Di mana, Pres? Olahraga ya, sama badan. Dia mau dipasang su 5.000.